Salam, صحة فطوركم. نحن نشرح le cours de la glycolyse. Pardon. C'est le deuxième cours. Le premier cours, Madame Sonia a commencé par une petite généralité. هدرتينا فيها على le catabolisme, l'anabolisme. Bon, on a appelé le catabolisme, c'est un ensemble de réactions de dégradation. مادام راح تكون des réactions de dégradation يعني تاع هدم باينه بلي مادام هدمه هي رايحه ترافقو اون فورماسيون ولا اون برودكسيون دينرجي ولا دي بي. هذه انا عارفينها سي دي باز. قلنا بلي لا رياكسيون ولا رياكسيون d'anabolisme c'est un ensemble de réactions de biosynthèse tant que رانا رايحين نبنيو biosynthèse راح نبنيو de nouvelles molécules رانا رايحين نكونسوميو d'énergie يعني تكون عندنا une consommation d'ATP. c'est l'opération contraire de catabolisme. On a parlé ثاني على la digestion. قلنا هضرنا على la digestion intracellulaire, la digestion extracellulaire. قبلها هضرنا على la digestion intestinale. هذا ثاني لازم كامل تقراوهم برك. هضرنا على la digestion dans la glucide dans le glucide وهي le plus importante. قلنا اللي نكونوا في polysaccharides لازم نحقوا les disaccharides من بعد. C'est une condition d'arrivée aux monosaccharides, puisque les monosaccharides ce sont les seules molécules à être absorbées par les entérocytes. Je معناتها les entérocytes اللي هما les cellules اللي كاينين في الدم واللي ينقلوا لنا la nourrition de l'intestin vers les autres organes de l'organisme. يقدروا يمتصوا seuls les monosaccharides يعني سكريات اللي عندها وحده برك. par exemple le glucose, fructose ولا. d'accord. نبداو la glycolyse. Le lieu de la glycolyse, où se passe-t-il? La glycolyse يصرالنا في السيتوزول. في السيتوزول باش كاين لي زونزيم نيسيسير وكاين لي بوفوار ريدكتور وكاين لي كوانزيم اللي يستحقوهم. داكوغ. وقلنا ثاني بلي la glycolyse سي ليتاب اللي تسبق لو سيكل دو كريبس. بالعربيه نسميوه التحلل السكري. نكونوا في انيكزوز نولو في تريوز. نكونوا في سكر سداسي نولو في سكر ثلاثي اللي هو البيروفات. c'est ça le plus important, c'est d'arriver au pyruvate puisque le pyruvate هو le seul اللي يقدر يدخلنا في le cycle de Krebs. Le glycolyse c'est un ensemble de 10 réactions. هذه des réactions فيهم 3 sont irréversibles et 7 qui sont réversibles. Les 3 réactions irréversibles sont le lieu ou le site de régulation ou du contrôle. يعني نكونتروليو هذا الميكانيزم تاع la glycolyse dans ces 3 réactions puisque هذه 3 réactions يستحقوا des enzymes ايتو وتصرالنا كما قلت لكم تصرا الكنترول تاعهم. هذوما هذه 3 réactions هما la première, la troisième et la 9e réaction. كما قلنا le glycolyse c'est un ensemble de 10 réactions. هذه les réactions مقسومين en 2 étapes, en 2 phases pardon. هنا رانا au niveau du cytosol. قلنا à l'arrivage du glucose qui يدخل le glucose la cellule تصرالو هاد les réactions. نبداو la première réaction, c'est une réaction de phosphorylation du glucose par l'ATP. واش يصرا فيها الجلوكوز يولينا جلوكوز 6 فوسفات. بيان سور la réaction عندها des buts تاعها وعندها les résultats تاعها. l'enzyme utilisé dans cette réaction c'est l'enzyme glycokinase. نقولوا عليه glycokinase كي تكون هاد la réaction dans les cellules hépatiques يعني في le pancréas ولا في le foie, alors que في les autres cellules du corps par exemple les cellules musculaires ou d'autres types de cellules نسميوه l'exokinase. d'accord. هذا سميناه l'exokinase. d'accord. l'exokinase هذا يحول لنا الجلوكوز من جلوكوز يمد لنا جلوكوز 6 فوسفات avec une déphosphorylation de l'ATP. يعني إماها تاع ATP تكون عندنا ATP تولي لنا ADP plus PA. d'accord. ولازم تكونوا عارفين باللي le cofacteur de cette réaction هو l'Mg plus 2. هذا l'Mg plus 2 يعني ما تصراش la réaction بلا بيه. bien sûr هو il existe ما قبل في le cytosol. d'accord.
قلنا هذه لا رياكسيون الاولى. لا دوزيام رياكسيون اللي هي من الجلوكوز 6 فوسفات الفركتوز 6 فوسفات. كما كتشوفوا الجلوكوز سي ليزومير دو فونكسيون تاع الفركتوز. يتسمى واش حتكون عندنا ايزوميريزاسيون du glucose 6 phosphate en fructose 6 phosphate. Cette réaction elle est réversible ou elle est très peu coûteuse en ATP, يعني ما تستهلكش طاقة بزاف باش تصرى. donc elle est facilement réversible، يعني تجوز من الجلوكوز 6 بفوسفات للفركتوز 6 بفوسفات facilement. L'enzyme responsable de cette réaction هو le phosphoglycoisomérase PGI. On passe à la troisième réaction, le fructose 6 phosphate, le fructose 1,6 biphosphate qui m'a زدنا groupe phosphate au niveau du carbone numéro 1. La réaction s'effectue par l'enzyme phosphofructokinase. وسميناها la phosphorylation de fructose 6 phosphate en fructose 1,6 biphosphate. دايما وين نزيدو un groupe phosphate نسميوها une réaction de phosphorylation. D'accord? هذه l'enzyme elle est très essentielle. حكموها الفوسفوفركتوكيناز puisque c'est un moyen de contrôle. أنا رايحين بعد نشوفها في le contrôle de la glycolyse. D'accord? Bon, on passe à la quatrième réaction. La quatrième réaction on a la moitié تروح تمدلنا الجليسيرالديهيد تريفوسفات، والاخرى تمدلنا ديهيدروكسي اسيتون. لازم تكونوا عارفين بلي سول الجليسيرالديهيد تريفوسفات هو اللي يكمل لنا الجليكوليز. دونك ديهيدروكسي اسيتون ميم يمدهولنا ابخي يعاود يولينا جليسيرالديهيد تريفوسفات. داكوغ؟ يتسمى هذا ما يقدرش يكمل لو شومان تاع لا ديغراداسيون دو غليكوز، يتسمى لازم يولي غليسيرالديهيد تريفوسفات. قلنا تولي لنا هاد لا رياكسيون نيميرو 4 وهاد لا رياكسيون نيميرو 5. هاد لا رياكسيون اللي قلنا عليها 4 وثاني داخله مع لا رياكسيون نيميرو 5 مادام صنعي دايرتهم في اون سول رياكسيون سميناها لا فورماسيون دو غليسيرالديهيد تريفوسفات بيسك هذا سي ليزومير هذا ليزومير تاعو واش معناتها عندهم ميم نوع دو كربون كو عندهم الاخرى وحده برك مبدله. هاد لا رياكسيون بون من هذه لهنا عندنا l'enzyme aldonase. C'est une réaction réversible ثاني. قلنا بلي كاين 3 réactions qui sont irréversibles seulement اللي هما 1 3 و 9 اللي مازال ملحقناش ليها. دونك من الفركتوز للدي هيدروكسي اسيتون c'est une réaction réversible. l'enzyme le responsable عليها هو l'aldolase. Ou dihydroxyacétone glycéraldéhyde triphosphate, bon c'est son isomère, donc تكون عندنا une réaction d'isomérisation. L'enzyme responsable de cette réaction هو triose phosphate isomérase. باينه كي تكون عندنا ايزوميريزاسيون احنا رايحين نلقاو هذاك لو تيغ تاع ايزوميراز في لا فان دو شاك انزيم دو سي رياكسيون تاع ليزوميريزاسيون. داكوغ؟ triose بون دونك لازم لكم تعرفوا بلي الجليكوليز مقسوم لدو فاز كي نكونوا نخدموا مع لي هيكزوز. هنا هذه لا بروميير ومننا لتحت لا دوزيام. vous voyez لهنا كنا توجور مع دي exos. كنا مع الجليكوز لحقنا الفركتوز toujours avec le même nombre du carbone اللي هو 6C. منا لتحت نولو نخدمو avec en double يعني chaque réaction se fait 2 fois. لاخاطش الجليكوليز يمدلنا 2 غليسيرالديهيد تريفوسفات. يتسمى هاد لي رياكسيون سويفونت اللي يجو موراها كامله رايحين يصراو 2 fois. داكوغ؟ ولو بيلون تاعهم ثاني نضربوه فوا 2 puisque قلنا كان اون سول موليكول دو غليسيرالديهيد تريفوسفات اي راح تكملنا هذوك اي راح تدوز على هذوك لي رياكسيون. دونك اوتوماتيكمون دو راهم رايحين يدوزو بلي ميم رياكسيون. فهمتوني؟
انا جو ديتاي با شاك رياكسيون نبقى ندير لكم فيها باسكو مدام سونيا راهي دايرتهم كامل بلي ديتاي في البوليكوب، ما كلاه نعاودو نضيعوا وقتنا ايتو. اللي يحب يشوفهم حنا هذا واش نستحقوا باسكو قاتلنا لي رياكسيون ما كلاه كامل اي سون با روتونير. دوكا لا سيزيام رياكسيون اللي نروحو من glycéraldéhyde triphosphate vers le 1,3 biphosphoglycérate. Cette réaction اسمها la conservation de glycéraldéhyde triphosphate ou 1,6 des phosphoglycérates. La réaction هذه تمدلنا c'est une réaction réversible, pardon. l'enzyme اللي ديرها هي الجليسيرالديهيد triphosphate dehydrogenase. بون لازم ثاني تعرفوا بلي c'est une réaction d'oxydoréduction. هذه اللي درتها من الجليسيرالديهيد triphosphate لل 1,3 biphosphoglycérate. C'est une réaction de réduction. C'est une réduction alors que عندنا l'oxydation de NAD plus باش يمدلنا NADH pardon. C'est une réaction d'oxydation وعندنا la réaction de réduction اللي هي من NAD plus يمد plus bien sûr plus de H plus 2 électrons يمدونا NADH plus. C'est une réaction, la réaction de réduction. هذه الريدكسيون هذه l'oxydation bien sûr puisque دائما تكون عندنا oxydoréduction. يتسمى عندنا une formation d'un pouvoir réducteur اللي هو NADH+, واللي من بعد يمدلنا ATP كما شفنا المره اللي فاتت في la chaîne respiratoire واش يصرى فيها. داكوغ. La réaction suivante راح تكون فيها une formation d'ATP وين راح نستعملو l'enzyme de phosphoglycérate kinase. تكون عندنا ADP يمدها لنا ATP ويمدلنا في la fin très phosphoglycérate. واش معناتها نحينا جروب تاع فوسفات من 1,3 دي فوسفوغليسيرات ورجعناه 3 فوسفوغليسيرات وهذاك الجروب سدنا الادي بي باش مدلنا اتي بي. سي اسي سامبل. ادي بي بلس بي اي. بيان سور البي اي حنا كي نكون هو البي اي كاين في السيتوزوم مي حنا باش نديرو ليكيليبر في لا رياكسيون نقولوا بلي هو لو جروب اللي نحيناه من 1,3 دي فوسفوغليسيرات. داكوغ. يمدلنا اون موليكول d'ATP. اوكي. انا في لا سيتيام رياكسيون قلنا l'enzyme سميناه لو غليسيرات كيناز الفوسفوغليسيرات كيناز. La réaction suivante, il y a la huitième réaction. La huitième réaction, nous allons faire un de phosphoglycérate, le PEP ou le phosphoénol pyruvate. Pardon, c'est la huitième. La neuvième réaction, le triphosphoglycérate, nous allons le phosphoglycérate. Madame Sonia سمتها la réarmement intramoléculaire qu'on a بدلنا برك les groupes entre le numéro 2 ou le numéro 3, le carbone numéro 2 le carbone numéro 3. L'enzyme responsable de cette réaction c'est le phosphoglycérométase. D'accord.